Kaç kişi yaşarsan yaşa, kiminle olursan ol, kendi yalnızlığın birbirine en sonunda işte hani öyle anlaman gerek. Hani ben seni bulduğumda, ben onu tanıdığımda nasıl sevinirim biliyor musunuz? Ufak bir çocuğun eline şeker verirsin ya nasıl sevinir, işte aynen öyle. Sen ne yaptın? Tek kalemle üstümü çizdin, attın ve çekip gittin. Hani eskiden giderken her şey bende kalırdı. Çünkü bana döneceksin. Ulan çünkü benim olacaksın. Şimdi her şeyini alıp öylece çekip gidiyor musun? Geri dönmeyecek misin yani? Benim olmayacak mısın artık? Ulan bak şimdi ağlarım ha. Biri tez kapatsın gözlerimin bu bozuklar arasını. Ama sen de haklısın iki gözüm. Sen de haklısın yüreğim. Ciğerim, kalbim, her şeyim. O Elazığ, bu İstanbul. O dersim acımızı kaldıramayacağımız kadar dardı. Ya tersine gidiyordu her şey. Ulan ondan veremediğim bir şeyler vardı. Altımızda çul yoktu be. Üstümüzde ne bakıyordu? Yine de Allahsız, kitapsızın çocukları gözünü dikmiş bizim aşkımıza, sevdamıza bakıyorlardı. Ne oldu size be güzel insanlar? Kime ne dedik kardeş? Kime ne yaptık? Sen ben aynı kıvamda olalım. Sadece sevdik, gönül verdik, yürek verdik. Sen de haklısın iki gözüm, yüreğim, ciğerim. Baban ölmüştü. Buralar acımızı kaldıramayacağımız kadar dardı. Hani sen filmin son sahnesinde yamuk yapıp fabrikatör Numar Bey'in Tarabya Köşkü'nde eğlenmiştin. Ulan bir tek o gün biri çarpıp kaçtınız hayvanca nasıl sızlamıştı yüreğiniz? Bir de garip gözü bayan oldu. Sen gittikten sonra bütün kazancımı şu zıkkıma yasırdın. Bir tek Elazığ'da dene cumbalı bir evimiz kaldı. Bir de 3-5 kuruşluk vereceğimiz düldülümüz. Neyi bulduysam sattım savdım. Çünkü seni unutmanın en kolay yolu buydu. Ulan çünkü ben seni çok sevdim be. Hani sana nasıl düşkündüm biliyor musun? Hani bir tren üstünden gelir de geçer ya işte aynen öyle. Ulan ne tutkuydu bizimkisi be. Hani hayvanlar yavrusunu nasıl yalarmış işte aynen öyle. Ulan bu ne aşktı bizimkisi be.